Leopardo, ing tanda na ning krus. Ngeni, makirake ne sana king tagupe nang Kristo, babo ning kasalanan, ampo ning kamatayan. Manalangin tamu. O Ibpa, malugud mung tingiran ing panalangin mi para king kaligtasan ning talasuyu mu at presbitero, i Padre Leopardo. Ngening sinuyu yang mitmung katapatan king lagyu mu, magkamit ya sanang kaligayan alang kapupusan king busal da ring banal mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magaring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ding kaladua da ring makatuliran atilu king gamat ning Dios. Alang kaparusan a malyaring tagkil karela. King paglalawe da ring mangmang, balamu mete na la. Ing karelang paglako, linawe rang antimong metung a kabiguan. At ing pangarayu ra kekatamu, antimong metung a kapahamakan. Pero ing tutu, atilu king kapayapan. Uling bista man king paglalawe da ring tau, anti lang mipaparusan, bitbit dang meko itang pihung kapanayan king bie alang kapupusan. At kaybat ning ditak a dusa, tanggap lang maragul a kanuanan. Uling ing Dios, pinyubukan na la, at meyakit lang karapat-dapat a kayabe na. Pinyubukan na la anti ing gintu king api ning krisol, at tinggap na la antimong matampang ain a dilukan babo ning altar. King aldo ning karelang pangadalo, lunto la kaningningan. Nung makananung miralalakdak ing lablab king pipalutan a silaban, makanyan la naman lunto lablab. Ila ring manukum karing bansa at manibala karing balen, at ing Ginu yang mag-ari karela angga king kapilan pa man. Ding ating kapanaligan king Dios, atalastas da ing katutuan, at ding tapat kaya, mie lang mitmung lugud kambe na. Uling ing grasya at pakalulu ning Dios, ya ing makapanaya karing pinili na, at ing pamaglualu na para karing banal na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili, king lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran, ing kaladua ku, karin ne pakasngawan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atin ka king siping ku. Ing pamarug mu't tukud, ila ring babie sikan nang lub kanaku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Isasadya me ing lamesa king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kasalang ku. Ing buntuk ku linyan me king laru, at maglapo ya ining saru ku. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Wa, ing kayapan ampong ganaka mu ing tataluki kanaku. Karing sablang aldo ning bie ku, manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king makabang panaun, angga king alang kapupusan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pang kailangan ku. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Dimdam ke kanita ing metung a siwalang ibat banua. Nganang sasabi kanaku, "Isulat mu iti, nuan la ring mangamate makayagum king Ginu, Nuan la pin, nganang sasabi ning Espiritu. Uling ngeni mipainawa na lang alang kapupusan king obra na. Pablasang tukyan na la ning mangayap a dapat na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung mete tamu kambe na, mie tamu naman kambe na. Nung manatili tamung mibabata king kasakitan keti king yatu, makipag-ari tamu naman kambe na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding sablang babie ning Ibpa kanaku, lumapit la kanaku. At ninuman ing lalapit kanaku, e ke itabi kapilan man. Pablasang tinipa ku ibat banua, e para daptan ku ing kaburian ku, nune para daptan ing kaburian nitang mitubud kanaku. Ngeni, ing kaburian na ning mitubud kanaku, yapin ing e ke ibating ing ninuman karing binie na kanaku. At king aku, pasublian keng mie king tauling aldo. Wa, iti ya ing kaburian nang Ibpa ku, ing ninuman manakit king Anak at salpantaya kaya, mikabie yang alang angga. At king aku, pasublian keng mie king tauling aldo. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. When will I come to the end of my pilgrimage and enter the presence of God? Matatandanan taya pu siguru, pengadi taya nandin ini keng morning prayer, that is the first antiphon. Kapilan kaya mapupus ing pamaglakbe ku, para bang kanita lungub ku at marap king presensya na ning Apung Ginu. I consider this the ultimate longing and desire of every soul, our souls, to enter into the eternal presence of God. And I believe that this is also The Longing of Among Eli. When will I come to the end of my pilgrimage to enter the presence of God? We know that it is also God's will that we die. Uling nung e ta mate, e miganap ing kekatang bie king Apung Ginu. That is why, ining longing nang Among ini, na atin nang tanda na meyakit, longing to enter into the presence of God, meyakit anyang maka-ospital ya pa. Nyang dala ra ospital, e ne bisa na ating extraordinary interventions. At misasabi kami pin Among Marvin, menabilin ya pa kaya tungkul kening kamatayan. So, ing buri nang sabian, i Among pignasan na na datang ing aldo, makuya keti king yatu, ba yang marap king Apung Ginu. At ngeni mititipun tamu, nanu kaya ing malyari tamung gawan? Napun, I spent some moments king arap na ning altar, karin king Blessed Sacrament, king Chancery, and I asked God, "Lord, bukas, manimuna ku keng misa, mikutkut ne ing kapatad ming pari Apung Eloy. Can you help me dispose myself and prepare whatever you want me to share?" Atsu ku mu karin. After an hour, atsu ku karin. Kaybat tuki-tuki, linwal la reng buri kung idake kekayu ngeni. Muna, daraun taya ining misa. At balu tamu, ing misa, Eucharistia, means thanksgiving. Pasalamat. Nang pasalamatan tamu. Muna pasalamat tamu king gewa na ning Apung Ginu kening kekatang kapatad. Bayu ya pa migpari, pinili na neng maging anak na ning Dios, kapamilatan na ning binyag. At siya yang kekatang pepasyag nandin, yang munta tamu ketang arap, at benedisyunan tayang danum ning binyag, paganakan ning kayang binyag. At king kayang pangabinyag, ing Apung Ginu, tinggap ne, antimong kayang anak. At ining maputing imalan a kebit tamu tanda ne ning malinis a bie, bie na ning Apung Ginu, bini ning bie alang angga, na tenam na na king kaladua ing pusu na ning kekatamung kapatad. Pasalamat tamu kening depatan a ini ning Dios kaya. Kadua, pasalamat tamu rin uling king panalangin na ning Santa Iglesia para karing bokasyun, metung a pakibat na ning Apung Ginu, yapin i Among Eloy. Nya potang ating maordin ing Santa Iglesia, mamilatan ya para bang kanita miordinan ya ing metung a lalaki. Pasalamat tamu, anyang miordinan ya ining kekatang kapatad, nang milyari, linanyan ne ning Ginu king Espiritu. At kaybat pekiwangis neng kalupa nang Kristo. So the Spirit anointed him, and God configured him completely to Christ. Why? Bang kanita, mas maging maulaga yang anak na ning Dios kesa karetang e migpare? No. Uling ala ta nang adagdag ketang ulaga nga ita, anak na ka ning Dios. So, nanu ya ing kabaldugan ning pangaordin na? Miordin ya to serve. O ining sangkan nung bakit pota pung ating miordinan, ikami, tatalakad ya ing metung a rektor, at sabian ne, pakisabian ne ing obispong manordin, kagalang-galang a obispo, adwa na pu ning Santa Iglesia na ordinan ye i lalaking ini. Pota adwa na ning Santa Iglesia, para bang kanita talakad ya sumuyu king lagyu na ning pamuntuk ning Santa Iglesia, yapin i Kristo. So, pasalamat tamu king Apung Ginu king gewa na, inordinan ne, pinili neng maging pari ining kekatamung kapatad, para bang kanita sumuyu ya king Santa Iglesia. So, through this Eucharist, sasabian ta king Apung Ginu, Thank you, Father, Son, and Holy Spirit, kening kewa yu, kening kekaming kapatad. Dapot, kapamilatan na naman niting Eukaristia, papasyag tamu naman ing kapasalamatan kang Amu. King pepakit nang kayapan, king pepakit nang serbisyu king Santa Iglesia. Lalung-lalu na king kayang pamaganap, pamagselebra, pamagmasusi karing banal a sakramento. Halimbawa, deng dakal a kayang bininyag, para bang kanita ing Apung Ginu apasyag na nung makananu na kaulaga rening taung deni meging anak na. Kapamilatan da reng kumpisal, pamangumpisal. Nung nukarin ding sisisi, meging dalan ya mu, bang kanita milapit la king Apung Ginu. Ding dakal a kesal na, ding dakal a linanyan na. Ing tutu na nini, angga na nyang mag-retire ya, e me putut ining kayang serbisyu. Pasalamat tamu king serbisyu na king Santa Iglesia, lalung-lalu na keti king Archdiocese. And in a special way, pasalamatan taya ing kapatad tang pari, itamung paring sinopan na. Lalung-lalu na potang ating pari, muli la, masakit la buntuk, lelende ya mu. Among, ika na pang kuma king misa. Pasaw. Potang ating mete, atin yang schedule ing parish priest, o sana ya mu, sumaup. At balu ku, ing gewa nang maragul mu namang kasaupan, ya pin ing keng Apung mamakalulu. Lukluk ya karin, para bang kanita panayan na la deng pupuntang devotees a magkumpisal. Atyu ya karin. So, ginawa ya mu naman mayap at sinopan na katang Among keng kekatamung ministry. So, metung yang pamikatagun ini, bang kanita pasalamatan taya. Pamipasalamat, kapamilatan ning Eukaristia, pasalamat tamu king Apung Ginu, king grasyang pikalub nang Among, uling sinuyu ya naman, sinaup kekatamu. So, thank you, Among Eloy. Dapot, balu tamu, ining misa, sakramentu ne naman ning pamakikasundu, sakramentu ne ning kapatawaran. Wa, balu tamu, kalupa yu, kalupa ku, kalupa tamu ngan, ya mung e perfect. Inaus ne ning Apung Ginu, mikapilit yang maging tapat, pero kalupa tamu, maina ya mu naman at mikasala ya mu naman. Ining sangkan nung bakit yampang taya ining banal a Eukaristia, para bang kanita ing Dios kalunusan ne at gawan neng karapat-dapat manatili king kayang banal a harapan. King misa, e wari, itamu pung pari, during consecration, we utter the very words of Jesus. "This is the cup of my blood, poured out for the forgiveness of sins." Ya mung pilan beses, ne, king kayang pamagmisa, ini ulit-ulitan ne para king kapatawaran ning kasalanan. At aduan tamu ngeni ning yampang tamu, e sanang kabaldugan ita na king misa, tamasan tamu king kapatawaran. Patawaran ne ining kekatang kapatad king kayang agawang kakulangan at pamikasala. Dapot, aliwa mu ya ing panyad tamung kapatawaran. Panyad taya namang kapatawaran ing Santa Iglesia. Panyad tamu namang kapatawaran ing kekatang sarili, pati na ing kekatamung kapatad a pari. Mapansinan yu, potang magmisa tamu, potang pangadyan ta ne itang magkumpisal ku, metung a kekatamung pagkalungkutan at panyawad kapatawaran king Apung Ginu. Ya pin itang e tamu gewa ing kayapan na dapat tamung gewa. We call that sin of omission. Anyang binyag, mengaku tamu. Kapamilatan da ring kekatang pengari ampon tegawan na, and then later on, anyang meragul tana. Each year, during Easter, ulitan taya itang pangakung ita. We renounce Satan, we reject sin. And we do not do that alone. We do that with our fellow members in the church. That is why we are also responsible keng balang metung. We are our brother's keeper. It is our responsibility to practice fraternal correction. Aku mismu, manyad kung tawad king Apung Ginu karetang meging kakulangan ku na ikipigsabian ya mung king kayang meging kakulangan. Manyad kung tawad king Apung Ginu. Patawaran na ku sana, among mu naman, because of that sin of omission. Itamu ngan pu. Uling anyang ma-ordain ya among ing mabilug a Santa Iglesia, inawad ta king Dios na mi-ordain ya. And we are responsible. It is our responsibility to help each other in renouncing evil, in rejecting Satan. It is our responsibility. And more so, e mu ing omission, but ing sin of commission. Nung meging dalan tamu, bana ya mung miparoro ya king marok, o menatili ing kayang kaynan, kapamilatan tamu, we need to ask for forgiveness king Apung Ginu. O ini, ining kekatamung kapasyag kaniting kaurasan. At kabang maglakbe ya ngeni, ya mung papunta king Dios. Papunta king Apung Ginu. Anti na ing dimdam tamu king mayap a balita, masanting yang balita, na sinabi na, pinihu na ning Ginung Jesus, "Ding binye na kaku ning Ibpa, alang mabating. E ku la paburen. At patalakaran ku lang mie king tauling aldo." Ya mung pilan beses ning binigkas siguru ini, pigunaman. Ngening aduan tamu, ini sana pagkalub na ning Dios kaya. Patalakaran neng mie, pasublian neng mie pasibayu ining kekatang kapatad. Antabayanan taya karing kekatang panalangin. We pray to the Lord, and we ask the Lord, "Lord God, look upon our brother Leobardo, your son and your priest, with mercy and love. Forgive his sins and make him worthy to enter your eternal presence, for he longed for this. When will I come to the end of my pilgrimage and enter the presence of God?" Among Eloy, we hope and pray your desire, the eternal longing of your soul, will now be finally be addressed by the Lord as you have ended your earthly pilgrimage. And let us also pray for ourselves. Lord God, look upon us too, his brothers and sisters. May this gathering this morning deepen also our longing for heaven and make it a part of our daily prayer, these very words we pray, we uttered this morning. When will I come to the end of my pilgrimage and enter the presence of God? Amen. Talakad tamu pu. O Dios, Ibpang lubus mayupaya, pepasublian meng mebie i Jesus a Anak mu. Manalangin kaming mipnung katapatan keka, para king kaligtasan ding sablang mabie ampong mengamate, nga tang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kaniting meangu na bie tamung kapatad, i Padre Leobardo, a tinanggap king binining bie alang angga, kanitang mebinyag ya. Ban ing Ginu, papangaytuliran neng miyagum alang kapupusan karing pinili na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kaladua ring meangu bie tamung kamag-anak ampong kakaluguran, ban ing Ginu pagkaluban na lang ablas king sablang mayap a depat da, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang matudtud na king kamatayan at manenaya king pangasubling mie, ban ing Ginu malugud na lang aslagan king sala ning lupa na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king pamilya ampong kakaluguran ning meangu na bie, panamdaman da sana ing lugud ampong lingap kaniting panaun ning lumbe ra. Uluan mu ing sakit a panamdaman da, at ipawi ing dalumdum ampon kapikakunuan a darala king pangaulila ra, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung sablang makatipun keti, kambe ning kasalpantayanan ampong debosyon, ban ing Ginu, misan a aldo, tipunan na katamu naman king maligayang kayarian na, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginu, pakinabangnan na sana ning kaladua ning anak mung i Padre Leobardo ing panalangin ding talasuyu mung manigapu keka. Patawaran me sana king sablang pamikasalang arapat na, at pamatampan meng lumabang king grasya ning kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, panikapu mi keka, king iting malupang sakripisyung yampang mi, para king talasuyu mu at presbitero, i Padre Leobardo, magsilbi ya sanang magdalang kapatawaran kaya mu rin, a maralas ginanap kaniti king banal a kapulungan mu, kambe ning lugud ampong katapatan. Iti adwan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya mu rin, ing kapanayan king nuan a pangasubling mebie, mie ninag na kekami. Ban detang palungkutan na ning bitasang kayatulan a kamatayan, pamatulanan na la naman ning pangaku dikil king bie alang angga. Ampat karing tapat keka, O Ginu, ing bie e mapupus, nune mamaliwa mu. At kabud ing kakarinan keti king yatu masira neng lubus, ing alang anggang kakarinan karing banua, manenaya ya para karela. Uli na nita, bering sablang koro ning anghel ning banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Ika pin ing banal, O Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkabalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu. Bang keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligayan ning lagyu. Uli na nita, O Ibpa, panikapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a merabiling kekami, king pagmasusyan mi la reting misterios. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Potang kakanan mi ya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan kekami yang papasyan, angga na king datang ka king kekang Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at lalu makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan, at kilalanan meng midaun king bie na, a pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami sana king Banal a Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampong maligaya mung martir, kambe nang San Fernando, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti pu sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan at lugud ing banal mung kapulungan a kasalukuyang maglakbe keti yatu. Kambe ning talasuyu mung i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulu ming Ibpa, pakiramdaman yu pu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad king arapan mu. Lunusan mu la at tipunan ding sabla mung anak, nukarin la man pakasaut. Ganakan me ing anak mung i Leobardo, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete yang kayagum nang Kristo, mirakayanan ya naman pu sana king pangasubli nang mebie, king panyatang ning panaun, a patalakaran na lang Kristo ding katawan ming maina, at gawan na lang kawangis ning katawan nang maslag king ligaya. Malugud mu la naman sanang tanggapan king kaharian mu ding mengayangu na bie ming kapatad, ampon ding sablang sinuyu keka at memuna keti yatu. Karin mi panayan ing mirakayanan king ligaya mung alang kapupusan, potang pulisan mu lang lubusan ding lua mi karing mata. King aldo ita tangalan da ka, O Dios mi, antimo nung makananu ka, maging kawangis da ka kapilan man, at purian da kang alang kapupusan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king pauli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panenayan ampong pagsadyan mi king maligayang panyatang nang pasibayu ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu mi Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pagkalaman me ing kapayapan ampong pamisan metung, agpang na mu rin king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni na mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da ka nge mu nanu kaniting sakramentong makakabus a kaybat mi pa mung tinggap. Pauli ning pakalulu mu, ing talasuyu mu at presbitero, i Padre Leobardo, a gewa mung katiwala da ring banal a misteryu mu keti king yatu. Papalyarian me sanang lumabang karin banua king grasyang pawaga ampong ibubunga ra. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Bayu tamu mikakawani, panalangin taya at idaun king Dios ing kapatad tamu. Iti sanang tauling pamamun tamu, pasyag na ing masabal tamu kaya, apawi na ing kalungkutan tamu, at pasiklangan ing kapanayan tamu. Misan a aldo, matula tayang salubungan pasibayu, potang ing lugud nang Kristo managumpe ya babo ning sabla, pati na ing kamatayan. Saupan ye sana ikayung sablang banal na ning Dios, matula yang salubungan ikayung sablang anghel na ning Dios. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. O Ginu ming Jesucristo, ikang mikalub bayung bie kaya king oras ning pangabinyag na. Ngeni matula me sanang tanggapan ining kapatad mi at iuli me king kandungan nang Abraham. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Dinan meng alang anggang kapaynawan, O Ginu, at aslagan ne sana ning sulu mung alang kapupusan. Tanggapan ye at ilapit king arapan ning kakatas-katasan a Dios. Ing pakibat yu, Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king pamikatawan mung tau. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king banal mung pangabait. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king pangabinyag at pamagayunu mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king pamailasa at pangapaku mu king krus. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king kamatayan at pangakutkut mu. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king maligayang pangasubli mung mebie. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king Banal a Espiritu a pigkalub mu kekami. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung kaligayan king kawakasan na ning panaun. Ginu, ikabus me ing kaladua nang Padre Leobardo. O Ibpa, karing gamat mu, daraun mi ya ing kapatad mi, panenayan mi, ing kambe ring sablang mete na kang Kristo, sublian man mi king tauling aldo, at mibie-bie ing kayagum nang Kristo kapilan man. Pasalamatan da ka para karing sablang kalam a binie mu kaya, nyang mabibie pa keti sulip. Takman na sana kambe ring sabla mung banal, ing makaibpa mung lugud. O Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Salubungan me sana ining kapatad mi king paraiso, at saupan mu kaming mipapamatula, kambe ning tetagan ming ning kasalpantayanan mi, angga king mikit-ikit kami ngan kang Kristo, bana kayabe mu at ning kapatad mi, mangga man kapilan. Amen. Diaduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King mitmung kapayapan, yatad ta ne ngeni ing kapatad tamu king lugar nang ipagpainawan. King paraiso ning sablang sipinmula mu, segnanan mu. Sika man ing Dios ning angin, e ka manapul king bangin, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumul, aku ing Ginu mu, atyu ku sikanan.